ngihleli nengilo sencane uPetronella Bongiwe wakalanga ngiphuma lapho ke mina njengamanje iminyaka ewu18 ngitshethi ngishadile kanti ngishade ngedwa kube khona abantu abakufonelayo bakutshela ukuthi sihleli nendoda wena uhleli neringi ave sihlungisime sikanjalo kunamhlanje ngiyafisa futhi ukuthi ngazi isizathu esenza ukuthi ngize ngilimale namanje angazi mina okubuhlungu ukuthi ngalimala phambi kwabantu bami namanje leso silonda asisoze saphela ngithi mangithula ngicabanga ngilibuka igazi lami lophuma ngomnyango ngizibuza ukuthi ngabe yona impilo uNkulunkulu anginikeze yona ngabe ngiyayideserve yini leyo mpilo uyacabanga ukusuka kwindlu e3 bedroom kuza ka 2 room ngila kwaqala khona ke kwanzima yonke into ngabona engathi umhlaba umile ngangifisa ukufa ngaleso sikhathi kepha ke ngoba uNkulunkulu konke ukwenza ngesikhathi sakhe kwangiphoqa ukuthi ngiphile abantwana bami abathathu ngazama ngayo yonke indlela kungelula ngibona futhi ukuthi ngathi hayi ukuthi ngangibona ukuthi ngathi nginhlekisa ngaphenduka inhlekisa futhi okwangempela